tambahin terigu 6 sendok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian Ade tambahin 2 sendok garam. 1, 2. Kemudian kita tambahin air sedikit aja. Kemudian aduk-aduk. Biar enggak lecet, kita tambahin minyak sedikit. Kemudian kita aduk pakai tangan sampai tidak lengket. Habis itu kita potong adonannya jadi 2. Yang satu kita kasihin warna kuning. Habis itu kita diaduk-aduk pakai tangan. Yang satu kita tambahin warna merah.